Mercator olim cum et pretiosa. In merce erant stolae Syriacae dentesque eburni. Multos servos quoque habebat, qui mercem custodiebant. Subito latrones, qui insidias paraverant, impetum fecerunt. Mercator Syriacae latronibus acriter resistebat, sed latrones tandem servos superaverant. Tum latrones cum servis et cum merce mercatoris effulgerunt. Mercatorem examinatum reliquerunt. Ille tamen non erat mortuus, mox animam recepit. Solus erat in desertis, sine aqua, sine servis. De vita sum paene desperabat. Subito monstrum terribile in caelo apparuit, alae longiores erant quam venti, ungues maiores quam hastae. In capite monstri erant aures, qui flammas emittebant. Monstrum mercatorem recta petiit. Mercator postquam hoc monstrum descendens vidit, ad terram examinatus procumbit. Ubi animam recepit, anxia circumspectavi iterum de vita desperabat, quod iam in nido ingenti iacebat.